Para auscultación pulmonar tenemos diferentes ruidos. Tenemos el traqueal, luego el bronquial y en la parte posterior el murmullo vesicular o ruido alveolar, que sería el más importante. Entonces, para el traqueal, ¿dónde se hace? Por encima de la escotadura externa, ¿no? Este ruido se escucha mejor durante la inspiración y se hace con campana, con la campana, ¿ya? Entonces le vamos a pedir a nuestro paciente de que de que respire como si estuviera, o sea, por la boca, como si estuviera cansado. Una nomás. Respira, por favor. O sea, despacito. Así. ¿Puede pasar como bien? Bueno, así. Por favor. ¿Así que cansado? No rápido, o sea, un hito así. Ya. Luego pasamos en el, donde se realiza el otro, segundo espacio intercostal, el bronquial. Respira. O sea, cada que toque el estetoscopio tiene que respirar uno. Respira. Ahí, bueno. Este se puede escuchar de forma indiferenciada con la campana o con la membrana, es decir, con cualquiera de los dos, y se escucha igual durante la inspiración o la expiración. ¿Ya? Y el otro, los dos están en el libro de la doctora, o sea, sirven, lo pueden hacer igual. Y en el posterior, ahí es donde ya tendrían que explayarse más. Lo van a hacer en los mismos focos en los que hemos auscultado, o sea, lo hacen en los focos y en cada ciclo, o sea, durante cada que toque tiene que respirar. O sea, durante un ciclo, inspiración, expiración, tiene que sentir lo que van a hacer los ruidos. Entonces, cada que toques con el estetos vas a respirar como si estuvieras cansado, por favor. Esto lo hacen con la membrana y este ruido se escucha mejor durante la expiración. ¿Ya? Respira, por favor. Entonces, el ruido normal es el ruido o murmullo vesicular. Los ruidos patológicos se los demanda en una tabla. Tenemos ruidos continuos y discontinuos, sibilancias, estertores, crépitos, soplos y flones. Y eso ya lo describen ustedes. Eso es, solo eso. Esa sería auscultación. Auscultación. Que igual 4 minutos debe 4 minutos. Pero ahí mencionas más la patología, por eso les he mandado esa tabla.